Bonswar, byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan sa enn progranm, Lasosyasyon Banker i koz lo logmantasyon ki bann labank in rekorde sa lannen dan lakantite ka frod finansyel ki pe arive lo internet. Sekreter Deta pour Finans i dekrir Fitch Rating BB minus konman en bon revi pour Sesel. E Minis responsab pour tourizm in demann bann travayer sa lendistri pour donn touris en servis ki diferan avek sa ki zot gannyen dan lezot parti lemonn. Lasosyasyon Banker ansanm avek Labank Santral in lans lapel avek piblik pour pran plis prekosyon letan zot fer bann tranzaksyon finansyel atraver mwayen elektronik. Sa i akoz logmantasyon ki bann labank in dir in annan dan bann ka frod finansyel ki pe arive lo internet. Depi Zanvye sa lannen ziska lafen Septanm, in annan anviron 120 ka kot dimoun in perdi larzan. Nou pe sispekte ki mazorite sa bann aktivite ilegal i ganny organize par bann group kriminel aletranze avek led serten dimoun isi Sesel. E pandan sa bann dernyen mwan, nou'n osi rikord plizyer ka kot bann kriminel pe demann dimoun pour envestir dan diferan schemes finansyel ki sipoze fer zot ganny plis larzan, tel ki atraver bann larzan nimerik ouswa sa ki nou dir cryptocurrencies. In osi annan lezot ka kot bann kriminel pe esey pas pour bann lenstitisyon banker kredib ki pe ofer dimoun bann gro loan san okenn kondisyon. E i malere ki dan plizyer ka, dimoun in vin viktim sa bann aktivite ilegal kot zot in perdi zot larzan. Souvandfwa bann viktim pa pe fer ase atansyon ler zot servi bann diferan platform lo internet, tel ki rezo sosyal, kot inosaman zot partaz zot lenformasyon personnel tel ki zot OTP ouswa menm zot CVV, ki sa trwa nimero deryer zot kart labank. Sa i permet bann kriminel pour pran kontrol zot detay personnel e retir larzan lo zot kont. Sa ki nou'n remarke se ki mazorite dimoun ki pe ganny afekte i aze ant 20 an a 40 an, e dan bokou ka i bann dimoun ki ganny en saler ki en pti pe pli ba. Sa problenm frod i enn ki pe vin pli alarman e poz en danze pour nou sekter finansyel. E nou kot Lasosyasyon Banker, nou konsernen ek sa ki pe arive kot dimoun pe perdi zot larzan. Sa i en legzanp enn sa bann scams e lafason ki sa frod pe ganny fer. Atraver bann fake profile, sirtou lo rezo sosyal, Facebook, kriminel i esey pas pour bann lenstitisyon banker kredib ki pe ofer dimoun bann gro loan san okenn kondisyon. Anmenmtan, zot esey kontakte bann dimoun isi Sesel atraver Facebook Messenger pour esey ofer zot bann loans. E dan lenstans kot zot reisi anbet bann dimoun isi, sa bann kriminel i answit anrezistre dan plas sa bann viktim lo son platform banker nimerik e ganny akse avek zot kont labank. Bann kriminel i osi kapab demann bann viktim pour devwal zot bann detay labank, tel ki OTP, ki permet zot tir larzan dan kont sa dimoun isi e anvoy dan bann pers nimerik ouswa digital wallet aletranze. Enn fwa ki larzan sa dimoun in ganny tire e anvoye aletranze, bann kriminel, ou kapab dir, in fini ganny kontrol total lo kont sa viktim. So alor, baze lo sa bann ka ki nou pe war, nou pe alert manm piblik lo bann mezir ki zot kapab swiv, ouswa bann siny ki zot kapab pran or veye ler zot fer fas avek sa bann sitiasyon. So si en dimoun ki ou pa konnen i telefonn ou, pe demann en OTP parey nou'n dir, ki'n ganny anvoye lo telefonn, lo nimero telefonn par fot, pa bezwen donnen. Ou telefonn pa pou kapab ganny en OTP si pa ou ki'n fer okenn tranzaksyon lo ou kont. Savedir, nou pe dir dan okenn sirkonstans, pa donn personn en OTP ki ou'n resevwar. Apre, pa bezwen devwal ou bann detay personnel, tel ki ou nimero idantite, detay banker, nimero kart debit ouswa kredi, nimero CVV, eksetera, avek personn. Apre, si ou pa'n aste okenn tiket lotri, pa ekspekte ki ou pe ganny en call ouswa en mesaz konmkwa ou'n ganny en lotri. Sa i pa egziste. Evite reponn bann avertisman lo rezo sosyal ki pe donn en rekonpans si ou kapab idantifye ou labank, ouswa pe donn loan a en lentere ba san okenn kontribisyon. Reste vizilan lo bann email ki pe demann ou lenformasyon personnel, ouswa pe demann ou pour update ou detay personnel. Si ou klik lo okenn link dan sa email, ou kapab pe ganny transfer lo en fo sit web. Avan ou pran aksyon, kontakte ou labank pour demann plis lenformasyon lo okenn update ki zot kapab pe fer. Apre osi, si ou ganny okenn call telefonn ouswa lavertisman lo okenn sit web ki pe ofer bann lenvestisman avek bann gro profi kot napa preski ditou risk, mazin de fwa avan donn zot detay personnel. Ou menm kapab ganny en call, email ouswa SMS ki pe dir ou ou'n ganny en parsel e ou bezwen transfer en sonm larzan pour resevwar sa parsel, reste vizilan. Klerman, sa prosedir i pa normal, ki Lazans Kourye i pa fer usually. Souvandfwa osi konmela, dan pe esey ede, nou vwar plizyer dimoun poste swa en kart idantite, kart labank ou menm license dray ki zot in ranmase lo rezo sosyal. Nou ti pou ankouraz zot pour pa fer li dan sa fason. I ti a meyer si zot depoz sa kart kot sa labank konsernen, olye devwal lenformasyon personnel en dimoun lo rezo sosyal, kot nenport ki kapab trouve e servi sa bann lenformasyon pour rezon malisye. Asire osi ki ou kit ou lenformasyon personnel azour kot ou labank. Osito ki annan okenn sanzman, espesyalman si ou nimero telefonn i sanze, anvi ki sa nimero i ganny servi par labank pour okenn kominikasyon avek ou. Si ou lenformasyon pa azour, okenn SMS, sirtou OTP asosye avek ou kont, pou ganny anvoye kot sa lot dimoun ki'n ganny sa nimero apre ou. Apre, asire ki zot gard zot kart debit ou kredi dan en landrwa ki an sekirite. Pa donn personn pour servi, espesyalman bann zanfan ou pti zanfan, pour aste bann keksoz atraver internet, tel ki games. Sa i poz en danze pour zot, lenformasyon i kapab ganny stored lo computer e nenport kwa i kapab arive avek. Anmenmtan, evite pour menm partaz sa bann lenformasyon lo kart labank, e sa i enkli sa 16 nimero devan, dat ekspire, e sa nimero CVV par deryer. En dimoun ki ganny akse ek sa bann detay i kapab fer nenport ki tranzaksyon atraver internet e menm pran tou larzan. Alors, avek sa bann pti tips ki nou'n mansyonnen, nou pe enplor manm piblik pour vin pli vizilan ler zot pe servi rezo sosyal ou fer tranzaksyon atraver internet. Port byen atansyon osi lo okenn call, email ou SMS ki pe demann zot lenformasyon personnel ouswa OTP. Evite vin viktim sa bann aktivite ilegal kot zot kapab perdi tou zot larzan. Ki'n rikorde depi Zanvye, bann ka kot actually dimoun in perdi larzan oubyen i ti bann lesteryer? Sa i bann ka kot dimoun in actually perdi larzan. Selman i annan enn de sa bann ka kot bann labank in reisi rekipere si dimoun in vin atan pour vin raporte. Lontan sa ki pli dimoun aze ki ti ganny scam, aprezan nou pe tande from 20 to 40. Ki mannyer in this day and age nou ankor pe war dimoun ase zenn pe ganny scam by this, by various methods? OK. Parey letan i evolye, keksoz i evolye osi, teknolozi i evolye. So, dan sa age bracket ki nou pe regarde, i plis bann zenn ki servi sa bann platform nimerik. Me selman ler ou pe servi sa platform nimerik, i annan serten responsabilite osi ki vin avek. Ou bezwen kapab swiv bann lenstriksyon ki ganny donnen e osi asire ki sa bann mezir sekirite parey OTP ki ganny anvoye kot ou, ou pa pe devwal li. OK, so bann labank i fer sir pour dir annan sekirite an plas lo sa bann platform, me selman nou bezwen fer sir pour dir nou, as nou konsomater, nou pa pe konpromiz nou lekor ler nou pe servi sa bann platform. I annan bann online casino ki aparet ek ou, konmsi ler ou fek ganny en nouvo telefonn, ou fek set up, i annan sa bann keksoz ki vini. I annan bann platform ki demann ou, bann platform lenvestisman, par egzanp stock exchange, kot i demann ou pour invest dan Netflix, dan Apple, dan bann prodwi, real estate. Konmsi, petet zot devret pe, ler zot ouvrir sa bann sit zot, petet zot devret pe annan plis ledikasyon pour edik dimoun kwa, akoz i vreman tricky, mwan i fasil pour dimoun antre ladan. Par egzanp, i annan, se pa ki lakademi ki vini, ki i annan bann dimoun ki vin donn zot leksperyans, ki mannyer zot in profite, parey i annan sa enn lo Prezidan Faure, konmsi parfwa zot pran en dimoun aktyel ki zot fer krwar in benefisye ladan, konmsi labank, lasosyasyon labank lo zot kote. Zot pa krwar devret fer en pe plis pour edik dimoun lo sa bann, se petet sak fwa zot come across en nouvo teknik, petet se dir dimoun. So going forward from Oktob la, ziska spesyalman Desanm, me selman i pa fini la, obviously. Nou'n met an plas en plan pour nou kapab create awareness en pe lo sa bann different frauds ki annan dan sistenm. So, piblik pou bezwen vey en pti gin tousala. Me selman, awareness li menm, i pa tonm zis lo kote banker. It will take a national effort, akoz serten sa bann scams, i pa neseserman relye avek ou banking platform, parey ou pe dir koumsa, ou pe ganny en email sorti kot Shein. So, petet lo kote DICT osi, i annan serten keksoz ki zot kapab fer pour get emails, ler ou ganny en email ki si sa ki ou pa devret pe, ki ou port atansyon lo la. Ou get sa email address, si i pa email address ki ou abitye avek, pa bezwen al reponn. ou get en link ki'n ganny anvoye dan sa email. Get, hover lo sa link, gete si vreman i pe anvoy ou lo sa paz, ouswa i pe anvoy ou en lot landrwa. So, bann pti tips enn ki nou bezwen gard an tet. Me selman this is a whole country effort pour adres sa bann diferan kalite fason ki scams i come into play. Apard sansibilizasyon avek awareness, eski i annan lezot keksoz ki zot kapab fer pour ede pour redwir en pe sa bann zafer scam, tel ki mon pa konnen, akot lalwa, pran bann mezir en pti pe drastik, oubyen zot annan zis ledikasyon pour rely on? Parey lo kote banker, i plis lo kote ledikasyon. Me selman parey si ou pe koz lo kote lalwa, si en kliyan parey in vini, in dir ou koumsa pour dir in ganny afekte, ou bezwen pran tou son sirkonstans, apre then en police report i ganny fer, e sa i tonm lo kote lapolis pour zot fer investigations and follow through pour zot kapab fer sir kriminel pe ganny arete, pe ganny anmennen ankour. So, in that whole process, sakenn i annan son rol pour li zwe, e i pa neseserman lo kote labank tousel. Me dan sa konteks, bann scammers i annan ki'n deza ganny arete locally, i annan case? Mon kapab really konfirmen, because parey in eksplike, nou pe al dan bann prosedir legal ki vini apre. So, i tou lo kote lapolis, lo cases ki zot pe investigate, how far zot reach avek zot investigation, pour zot kapab anmenn li devan lakour. So, ki kantite ki lapolis in anmenn devan lakour, tou sa nou pa pou kapab konfirmen lo kote labank. En keksoz ki nou kapab konfirmen se zot konnen ki zot pe fer, ouswa zot pa konnen ki zot pe fer. Akoz parey, i annan dimoun ki pe ganny servi, i dir ou donn mwan ou account number, e en lot dimoun transfer larzan ladan, li i krwar i pou ganny larzan an retour, son kont zis pe ganny servi, sa larzan antre sorti. E parler nou'n war se, i annan dimoun ki napa nanryen pour fer ek sa. Ler sa fraudster pe set up sa kont la, i pran nenport nimero Sesel. I pran nenport customer nimero, i met lo sa sistenm, konman i register, i call sa dimoun ki pe ganny sa OTP, dir li mon'n mal anvoy sa OTP, mon'n mal met mon nimero lo sistenm, zis donn mwan sa OTP. Parski se koumsa ki nou bezwen veye konman en customer. Akoz anytime ou kapab asize se ou, ou kapab zis lo en speed, ok, sa dimoun i fer en mistake, mon donn li son OTP, then i mont lo sa kont, i wipe out sa kont. Parey nou pe dir, kanmenm nou pe dir i annan 120 ka la, e si ou gete from Zanvye, i ti vreman ba. La nou pe war konmansman dan bann Avril, koumsa i konmans monte, e son amount ki gro. Son amount konmsi i annan dimoun nou pe koz 100 000, 200 000, i annan dimoun ki, ler nou pe dir low income, i annan dimoun ki pe ganny saler 10 000 roupi, 12 000 roupi, in anmas son larzan 5 an, i krwar i ganny 2000 roupi an retour, i donn tou son detay, e i perdi tou son larzan. E ki nou dir, parey ler dimoun i al sanz sa keksoz, sa OTP la, ou annan en dele letan ki ou kapab vin kot sa labank, fer nou bloke. Ki nou'n kapab fer de trwa fwa. Nou'n kapab anmas en pe larzan. Me selman, si ou'n les pase, i ale menm. Once ou kont i vini wipe out, sa boug konmsi clear sa internet banking at all. Ou pa pou war ditou kot sa larzan in ale. Apre, konmsi sorti isi, al en lot labank lokal, i sorti dan labank lokal, then al deor prezan. Ou napa kontrol lo la. Petet lo kote Leta, petet gouverner, i annan, parey nou dir, i annan tou sa bann sit, i annan sa bann ki demann dimoun pour invest. Petet pa sa bon, zot pa konnen si lo kote labank, lo kote lotorite, lekel lotorite ki zot petet devret vin devan, dir dimoun kwa sa bann sit ki kredib, kwa ki pa kredib, i annan even Bitcoin, even tou kalite bann keksoz ki nou tann lotorite parfwa koz lo la, promote, apre i vin dan lot fason. Petet dimoun i, tou dimoun i anvi en pti larzan plis, i anvi fer en pti lenvestisman ki i ariv sa. Mon krwar ledikasyon ki nou'n fer, wi, i amelyor ou konesans. Me selman keksoz ki petet nou, konman en lotorite, nou pou dir, ou bezwen analiz ou kapasite, si ou kapab fer sa keksoz. Akoz si ou pa konpran larealite sa prodwi oubyen sa servis ki'n ganny met devan ou, ou zis sot ladan, otomatikman ou pou perdi larzan. Nou ki nou pe dir, fer sir avan ou angaz ou lekor dan nenport keksoz, fer sir ki ou konpran. E si ou pa tro konpran, i annan bann lotorite e ou labank pour ou kontakte, dir mon'n ganny tel mesaz, eski sa keksoz i bon? Nou, nou pou kontinyen fer nou travay pour edik dimoun e parey i annan en kantite lavertisman ki parey zot in war resaman ki labank pe fer, pe dir, si i annan logo en labank ki'n ganny servi lo en lavertisman, ou pe ganny dir pa touse sa. Me nou bezwen vizilan, akoz annan de ler kanmenm sa lenformasyon pe ganny pase. Dimoun pe tonm dan sa bann latrap. So i enportan ki enn, nou analiz nou kapasite, si nou kapab angaze dan sa bann keksoz, e si nou pa tro konpran, kontakte Labank Santral, kontakte ou labank, e nou a donn ou en gidans pour dir ou si sa keksoz i bon oubyen i pa bon. So, i annan tou sa bann diferan fason ki nou pe apros keksoz. Petet a sa pwen, mon a tous sa de pwen ki mon ti a kontan dir piblik. Premyerman, nou bezwen get levolisyon ki pe arive dan sistenm finansyel. E ozordi nou pe koz sistenm banker. Si nou get levolisyon, nou pou mazinen pour dir dan lepase, nou ti al ouver en kont labank, nou ti ganny en pti karne, e si nou ti bezwen nou larzan, nou ti bezwen al debout dan laliny pour al tire, pour al fer nou tranzaksyon finansyel an deor labank. E petet, dan sa letan, nou dir responsabilite nou larzan ti avek labank e Labank Santral ki siperviz sa bann lenstitisyon. Ozordi, nou kont labank i pa zis dan labank. Nou pe mars avek. I dan nou pers, atraver nou kart, i lo nou telefonn, atraver bann laplikasyon, i lo internet banking, lo nou computer. So, sa responsabilite i konmans vin kot nou konman endividi. So, i pa zis labank avek Labank Santral ki responsab nou larzan ki dan labank ozordi. So, pour sa rezon, vi ki nou pe bouz dan en lekonomi nimerik, responsabilite endividyel i vin enportan. So, sa bann mesaz, sa bann diferan laspe ki'n ganny eksplike bomaten, nou bezwen pran latansyon, akoz nou osi nou responsabilite i vin otan enportan ki en labank e Labank Santral ki swiv sa ki pe pase dan lekonomi. Mon dezyenm mesaz i pour sa bann dimoun ki pe vol larzan dimoun. Mon krwar ozordi nou bezwen realize dan lasosyete, nou konpa moral in vir dan en move direksyon. Akoz nou bezwen asize mazinen pour dir, e sirtou ler lo kote Labank Santral, ler nou tande pour dir en dimoun ki son larzan, son saler, in pran en pti loan, petet i ti pe al fer en vizit medikal, en lot dimoun in pran. Eski nou ki pe pran sa larzan sa bann dimoun, nou rekonnet ki nou pe met en fanmir dan difikilte? So, i enportan ki ler en keksoz pa pour nou, nou pa pran. Akoz sa bann dimoun, i pa fasil, parey in ganny eksplike. Si sa larzan in ale, i pa fasil pour sa labank rann sa dimoun sa larzan. Akoz larzan in bouze, en tranzaksyon in ganny fer. So, i enportan, konman en lasosyete, nou konpa moral ki nou granparan in donn nou, i retourn kot nou ti konmanse. Akoz i pa bon pour nou lasosyete ki nou dan sa sitiasyon kot larzan pe zis ganny pran lo kont dimoun san en rezon valab. Akoz la, i vin en sitiasyon kriminel. E nou, nou pe angaze avek lapolis pour nou vin pli for, ki dimoun i konpran pour dir sak dimoun pe travay lasyer son fron pour li fer marse son fanmir, son aktivite, e i enportan ki sak dimoun i zwir son realite finansyel parey i devret. So, sa i sa de mesaz ki mon ti a kontan pase, akoz i enportan, sirtou pour bann dimoun ki pe tonm viktim, ki zot santi sa soulazman, ki zot pa tousel, ki zot larzan pe zis ale, e ki annan zefor ki pe ganny fer par bann lotorite, me osi konman endividi, nou bezwen pran nou responsabilite pour pa pran keksoz ki pa pour nou. Apre Gouverner, mon tann ou'n mansyonn kapasite, petet dimoun i fer keksoz dapre zot mwayen, dapre zot kapasite. Be bokou sa bann scam, ler zot pa demann bokou zot. Par egzanp, i annan Prosperity Academy, you know. Parfwa i demann ou, pa zis invest 20 dolar, ki 20 dolar la fer dimoun, parski nou, konmsi nou dir en pti, pour dir en pti larzan, i pou invest. Selman petet si ou pe analize, ou pou realize ki it's not about sa lenvestisman, about sa 20 dolar, ki sa, once ou pe transfer 20 dolar, 10 dolar, 5 dolar, ou detay banker pe ale, sa dimoun pou I pa bezwen sa larzan, i bezwen bann detay. Selman mon mazinen bokou dimoun i tonm ladan akoz zot pa pe demann bokou normalman. Petet nou, nou pe mazin 20 dolar. Nou dir 20 dolar i pa en ta larzan. Be ler ou konverti li an roupi, i en kantite larzan. E 20 dolar i kapab sorti ozordi, demen ankor en pti 10, demen en pti 5, e ou pou war a longer ditan tou larzan pe ale. So, sanmenm sa ki nou dir i enportan ki nou konnen kwa ki nou pe antre ladan. So, si nou pa kler, i annan bann departman, zot labank, zot menm, ki kapab ed nou pour dir nou si sa keksoz i bon oubyen i pa bon. Me selman si en keksoz ki bon osi, nou bezwen still analiz nou kapabilite, si nou kapab fer sa bann tranzaksyon finansyel. Akoz si nou pa konpran konpleksite, akoz sa bann keksoz ki pe vini ozordi i konpleks, i annan en ta risk ki vin avek. So, i enportan ki nou konpran. So, si nou pa kapab asimil sa bann risk ki vin avek, nou pa pou konseye pour antre ladan. Ou dir bokou dimoun i tonm ladan, petet lo kote nasyonal, ki lotorite napa en fason petet pour dir, pour sey fer petet en pti resers pour dir dimoun, at least petet bann site ki safe pour zot al, ler sa bann keksoz vini, bann ki safe. Nou annan en serten responsabilite pour gid piblik. Me selman alafen di zour, sak dimoun i pran son responsabilite, akoz sansan i pou vin pour dir, be pour mwan fer en keksoz, en lot dimoun i bezwen dir mwan si mon kapab fer sa keksoz. Ou pa pou pran lo ou menm pour fer sa analiz. Me selman sipor i la. Si ou bezwen sa sipor pour analiz sa en pti pe pli o profon, sa bann lotorite e bann lenstitisyon finansyel i la pour gid ou. Me ou osi ou bezwen pran sa responsabilite, bann lenformasyon ki pe ganny met a ou laporte, ou analize avan ou pran en desizyon pour al dan en serten direksyon. So, i enportan ki endividi osi pran son responsabilite, anmenmtan ki ganny sipor avek bann diferan lotorite. Fitch Rating BB minus i en bon revi pour Sesel. Sa i akoz i donn konfyans bann envestiser etranze, i osi permet gouvernman ganny lentere favorab letan i pret larzan aletranze e i fer ki annan plis larzan pour envesti, par egzanp dan servis sosyal. Se Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ki'n fer sa komanter pour eksplik benefis en tel revi pour pei ek son sitwayen. E in fer sa apre ki'n analiz tou bann endikater makroekonomik e in vwar ki Sesel in reste avek en BB minus stable outlook. Bann lendikater ki Fitch in servi, in zwenn avek tou bann parti prenan, par egzanp, Minister responsab pour Finans, Labank Santral, avek sekter touris e menm avek labank, e osi in zwenn avek Fon Monneter Enternasyonal, akoz Sesel i dan en progranm avek sipor IMF. In vwar, par egzanp, bann performans ekonomik, lo nou krwasans ekonomik, in vwar ki Sesel i annan en krwasans, on average apepre 3%. E osi in vwar ki Sesel i annan en plan devlopman nasyonal pour transform lekonomi e vin plis rezilyan. In reget en pe lo kote polisi fiskal, in vwar ki det Sesel i dan en laspe soutenab e i vwar ki Sesel i annan en plan pour redwir son det pour ariv apepre 50% par lannen 2029. E osi, in vwar ki gouvernman pe fer en balans fiskal on an annual basis, e sa lannen i pe target apepre 1.1% GDP. In zwenn avek Labank Santral osi pour vwar zot polisi moneter. E osi in vwar ki Sesel son stabilite, i annan stabilite finansyel dan son lankadreman. In regard en pe lo kote stabilite politik, i pa'n vwar zis sa lannen, me selman in regard li in the next lannen ouswa dan prosen 5 an. In regard en pe nou bann laspe demografi, nou bann lendikater sosyal. E en keksoz parey in mete dan son rapor, nou vilnerabilite avek sanzman klima. So, letan i regard tou sa bann endikater, sanmenm sa in reafirm Sesel avek sa rating. Parey zot okouran ki premye revi ki Fitch ti fer an 2010, nou ti ganny en rating B minus avek en positive rating. E pour vwar evolisyon ki'n arive 2010 konpare avek sa revi ki'n konplete an Septanm. Kekfwa nou ti ava demande, kekfwa ki sa i vedir pour en dimoun ordiner, parey zot konnen, avek sa bann lendikater, i kapab allow en pei pour al dan market enternasyonal pour pret larzan, e osi pret larzan avek bann diferan lenstitisyon finansyel enternasyonal. So, letan ou annan en revi parey, en bon revi, ou kapab negosye en lentere en pe pli ba, konpare avek si ou revi kekfwa i en pe pli ba, kekfwa ou lentere pou pli o. So, Sesel, avek sa revi, i vwar ki kapab li menm, as en pei, en gouvernman, negosye en pe son bann to lentere a en to lentere favorab. E sa ki vedir ki letan ou regard, par egzanp, lo kote gouvernman, nou borrowing cost, nou kou ki nou peye lo nou bann det, letan nou pe fer repeyman, parey zot konnen sa i bezwen sorti dan bidze gouvernman. E si ou annan to lentere vreman o, gouvernman pou vwar ki bokou son larzan, koleksyon reveni ki i pe kolekte, i pou al dan peyman lentere. E sa ki vedir i redwir lo bann lezot depans, ouswa bann depans byen servis, ouswa menm lo depans saler ki nou pe donn bann minister, ouswa menm lo bann lenfrastriktir. So, sa i osi i ed nou akoz dan negosyasyon ki nou gannyen avek, kekfwa avek bann antite finansyel ki nou pret larzan, so nou kapab negosye. Dezyenmman, letan ou regard sa, i allow bann investors pour pran bann desizyon pour zot kapab invest dan en pei, ki nou apel bann FDI ki nou resevwar. So, definitivman, letan ou annan en bon lendikater, ouswa en bon Fitch, en bon rating ki en pei in gannyen, i allow bann investor pour plis lenvestiser vin dan pei pour invest. E sa ki vedir ou annan plis krwasans dan lekonomi, e i annan plis kreasyon lanplwa pour bann travayer dan sa pei. E osi, en lot eleman se lo kote social services, ouswa welfare, akoz si ou annan, ou pe pran plis bann reveni ki ou pe kolekte, ou pe pey plis lentere, e sa ki vedir ki ou bezwen pran plis sa bann larzan pour ou kapab pey ou bann lentere lo sa bann loan, e sa i vedir ki ou annan mwens larzan pour investi dan social services. E osi apre lo kote persepsyon e konfidan ki rating i donn lo kote public confidence, lo kote gouvernman, ki mannyer gouvernman li pe striktir son bann bon gouvernans. E osi, par egzanp, letan ou regard bann laspe endividi, si par egzanp lentere i ogmante, i o, i kapab afekte lentere ki bann labank osi i pret bann endividi. So, pour nou, letan nou regarde, i en bon revi pour Sesel, ki'n kapab reafirm sa rating. E pour nou, nou travay i kontinyen pour nou fer sir ki Sesel i annan bann lendikater makroekonomik ki reste stab e pli bon pour Sesel. Mon konnen pli bon rating letan ou regarde pour Fitch i triple A. Sa i pli o rating ki egziste. Me selman letan ou regard kot nou'n sorti oparavan e kot nou ete ozordi, definitivman nou kapab ariv pli byen. Par egzanp, avek en BB minus ki nou annan ozordi, nou kapab travay pli dir pour nou kapab ariv lo en BB plus, ouswa menm kekfwa en triple B dan lavenir, sirtou letan nou fer sa transformasyon dan lekonomi e nou redwir nou det to at least 50%. Kwa ki Sesel i bezwen fer si i oule mont pli o? Letan ou regard rating, letan i fer son evalyasyon, i evalye ki mannyer ou lekonomi i annan rezilyan. Premyerman, par egzanp, letan ou regard 2020, avek pandemik COVID-19, definitivman sa i annan lenpak dan lekonomi, sirtou lo kote krwasans. Me ki mannyer nou minimiz en pe sa bann lenpak dan lefitir, si nou diversifye en pe nou lekonomi. Vre nou pou annan depandan lo touris, dan sekter touris, me pour nou regard bann lezot sekter. Sanmenm sa ki letan ou regard dan plan devlopman nasyonal ki'n ganny lanse sa lannen, i annan sa bout lo kote transformasyon ekonomik dan diferan sekter pour nou regarde. So, dan lavenir, sirtou avek bann lenfrastriktir ki nou pe mete dan bann sekter kle, si nou annan plis larises ki arive, plis krwasans dan bann lezot sekter, i pou minimiz en pe sa lenpak. Dezyenmman, lo kote nou det, parey ou konnen avek, si mon pran menm legzanp avek pandemik COVID-19, si nou kapab annan debt to GDP ratio en pe pli ba, ki kapab ed nou kekfwa pour pret plis loan dan en tel sirkonstans. So, definitivman avek en, letan nou pran en debt to GDP ratio en pe pli ba, i kapab ed nou dan lefitir, ki nou kapab ganny en pli bon rating. E osi letan ou regard bann lezot fakter, par egzanp, ki mon'n mansyonnen, ki plis FDI, so sa osi i bann lezot fakter ki zot regarde dan medium term ki pe arive lo kote FDI, ouswa ou bann trade deficit, si pozitif, tou zot, sa bann lezot fakter. E osi, si nou reste konman nou sistenm stabilite finansyel i reste vreman stab. E sa, dan lavenir, si zot vwar ki i annan sa evolisyon ki Sesel i reste, menm lo kote politik, nou en pei ki stab. So, sa bann endikater, si zot regarde dan lavenir, definitivman, i pou annan improvement pou arive. Napa en serk visye la, akoz en bon rating, Sesel i kapab ale al pret plis larzan, ouswa, be, i pa pou fer ou det monte? En keksoz ki tou kou nou dir, par egzanp, avek, i ok pour en pei ouswa en gouvernman pret larzan, akoz, par egzanp, ou regarde, letan ou pret larzan, ou pe al envestir pour anmenn plis sa larises demen. So, si letan ou pe travay avek tou bann endikater, ou vwar ki ozordi ou bezwen envestir en pe plis, ki demen i pou annan plis krwasans, ki savedir ou pou annan plis larises, plis foreign exchange pour kapab repeye sa loan demen. So, this is where ki letan nou regard, par egzanp, ki kantite pret ki nou pou pran, kantite loan ki nou pran dan en lannen, nou regard tousala dan en macro framework, dan lankadreman makro ekonomik. Ki nou regarde, be, ozordi, par egzanp, si ou pou pran plis larzan, ki son lenpak demen pour kapab repeye. Nou pa zis kekfwa deside, be, annou pran plis larzan ki afekte ou bann lendikater ekonomi. Me nou regard li dan ki kalite larises ki ou pou kree demen, letan ou pret sa larzan ozordi, ki demen ou pou annan plis larises pour kapab pey sa det. So, tousala i en lankadreman ki nou regarde akoz, par egzanp, letan ou regard debt to GDP ratio ozordi, krwasans. Sa total loan ki nou annan, nou met li avek sa GDP, sa krwasans ki nou pou gannyen, swa ozordi, swa dan lefitir. Me si ou total, letan ou regard sa bann pre, sa bann loan ki ou pe pran, menm si i pou ogmante, me selman ou larises, ou krwasans pe ogmant en pe plis. Definitivman, ou pou annan sa abilite pour pret plis larzan. Me definitivman, parey zot konnen, i parey dan sekter prive, ou bezwen pret larzan pour kapab kree plis larises. So, sa i en balans ki ou bezwen regarde, ki mannyer letan ou met li dan ou lankadreman, ki kantite ki ou prete dan lannen, e tou prosennman dan medium term osi. Dan press release, ti annan zafer reveni avek tourizm in desann. Be sa i kapab en eleman ki Sesel pa'n kapab mont pli o lo sa rating. Nou, nou regard li vre ki, espesyalman lo kote sa transformasyon ki nou pe fer avek minister responsab pour touris, pour nou vre ki vre dan lavenir ou pa pou kapab pe zis ogmant kantite touris ki vin Sesel. Me selman ou bezwen kapab fer touris, ki kalite bann aktivite ki ou annan, ki pou fer touris spend en pe plis. Me definitivman, avek, si touris i spend en pe plis, this is where ki ou annan plis reveni. E sa definitivman i allow Labank Santral osi pou annan plis rezerv dan lavenir. E pour nou, sa i bann lendikater ki pozitiv. Me nou, nou bezwen fer sir as gouvernman ki kalite lenfrastriktir ouswa bann lezislasyon ki nou mete, lankadreman ki nou mete, ki pou allow sa bann aktivite. E at the end of the day, se sekter prive, zot fer plis sa bann aktivite pour fer sir ki i annan sa bann spending i ogmante dan lavenir. I pa zis lo kote touris, i bann lezot, par egzanp, lo kote export, ki mannyer nou ankouraz plis export sorti Sesel pour ale dan lavenir. Nou'n siny bokou bann lagreman, par egzanp, SADC, COMESA, me ki mannyer nou sekter prive osi tap into bann lezot marse, pa zis marse lokal, me bann lezot marse enternasyonal dan Lafrik, baze lo sa bann lagreman ki nou'n sinyen. E sa i pou allow nou dan lavenir osi pour annan plis reveni an foreign exchange. So, tousala i bann lendikater ki nou bezwen travay. I pa zis lo kote gouvernman, me travay konzwentman avek sekter prive. Be ler ou pe get bann endikater la, eski a lavenir nou kapab war nou swa pe mont en pti gin, swa pe reste lanmenm, ouswa pe desann en pe? Non, pour desann, mon krwar, isi i annan kekfwa en fakter, en sok ki afekte nou. So, definitivman nou reste vilnerab, nou annan vilnerabilite to sanzman klima. E parey zot konnen, sanmenm sa ki nou annan en plan daksyon ki nou, avek sipor avek IMF, the Resilient, the RST, RSF ki nou'n sinyen avek IMF e bann lezot sipor ki nou pe gannyen avek, par egzanp, Labank Mondyal, avek African Development Bank, pour nou fer sir ki at least nou annan en striktir en pe pli rezilyan. Mon konnen en keksoz ki nou pe travay lo la, par egzanp, lo kote ki mannyer, ki kalite bann proze lo kote sanzman klima, pour nou mitigate en pe lo kote sa risk ki kapab egziste dan lavenir. I en stratezi finansyel ki nou pe travay lo la, me selman nou bezwen rod bann sours pour finanse. Akoz ou pou annan sa bann proze, me selman ou bezwen kapab finans li. En keksoz ki toukour, par egzanp, menm Prezidan ouswa bann lezot minis ki letan nou al aletranze, ki as gouvernman nou koz lo la, se ki mannyer zot get Sesel, pa zis as en high income per GDP per capita, me selman lo kote vilnerabilite ki egziste avek sanzman klima. Me sa i bann sok, ouswa menm par egzanp, sitiasyon COVID-19, si demen ou annan en lot sok koumsa, sa i kapab fer ki Sesel i kapab ganny downgrade. Me sepandan, par egzanp, si nou reste avek nou plan devlopman nasyonal ki nou'n mete, si nou kapab travay avek tou bann endikater ki nou'n vwar a lavenir, nou estimen ki definitivman nou pou annan en upgrade a lavenir. So, tou lendikater ki nou pe vwar, se nou pe travay pour en upgrade a lavenir. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, in dir ki i en nesesite pour ofer touris en servis ki diferan avek lezot pei letan zot vin Sesel. I ti fer sa deklarasyon pandan trwazyenm edisyon seremoni Ekselans Lospitalite Lafyerte Sesel, ki rekonnet e onor bann biznes e endividi ki travay dan lendistri tourizm. Mon fristre mwan osi. Me mon pa kapab zis bes lebra. Nou bezwen rod en fason koman mannyer nou adres sa bann problenm, move forward. Sa lendistri i en lendistri kapital pour nou pei. E nou bezwen fer tou pour li succeed. Seychelles is a beautiful country. I would say the most beautiful country in the world. And trust me, I've been around. I've traveled quite a bit. Seychelles is the most beautiful country in the world. But the fact remains is that today, in this tourism industry, we are competing with maybe not as beautiful as Seychelles, but other countries that are beautiful. Sun, sand, sea is no longer enough. We have to look at what we need to do more. Tonight, that Excellence Service Award is that. People that go beyond to provide that service above what we paid to do. At times, what the client even is not expecting. That's what we need to do. We are competing today. Parski dimoun i dir, competing with Maldives, Mauritius, and the rest in the Indian Ocean. You know, I would not necessarily agree with that, because the tourism that we attract is not necessarily what the other countries do. But the fact still remains is that a competitive business. We have to stand out. E nou stand out par servis ki nou donnen, warmth of our people, e tou lezot ki antour Sesel. Nou pa kapab kontinyen annan dimoun ki harass viziter lo lans, dimoun ki pe vann koko e fors kliyan pour aste koko 200, 300 roupi, dimoun ki sell excursions kan i napa ni menm en kartye maron pour tir en kliyan lo lans pour anmenn anywhere else. Lisyen eran, salte. Nou bezwen really address these problems. So this is my message tonight. This work we have to do together. It's not a question of tourism, government doing their bit, and the private sector doing their bit. Everybody has a part to play in this vital industry for our country. I welcome criticism. I welcome constructive criticism. I welcome people who come and tell me, "Look, can you look at this? Look at how we can together address the issue, work together to improve it." Pa zis asiz deryer, zis kritike, kritike, kritike. I want people to come forward with solutions. And I listen to everybody. You know, I've tried over the past few years to meet with sectors of the industry. I've not met everybody, I must admit. But I've met, I think, the majority. This I will continue to do because I value the feedback that you have for us to improve that industry that is so vital for our economy, for our country. So today, what I want to say is that I wish to congratulate all those that are getting an award tonight, those that are also finalists. Not everybody will be rewarded, but, you know, somebody has to win something. But everybody that has participated, all our partners who have supported us, continue to support us in this endeavor to raise the level of service in our industry. Thank you so much. Let us continue to forge ahead. When I look back, when I look, you know, at even not only back, but look at the future, I think our future is bright. I remain optimist. I'm optimist by nature. I think our tourism industry has a bright future, but we've got to seize that opportunity. We've got to make it work, not just sit back. Premyerman, well, lemosyon i bokou, dan tou sort sans. Pour mwan, mon ti touzour en ganyan depi from day one. Me selman, eski ler i kriy ou non, ki ou konnen be vreman ou sa ganyan, you have to wait until the last minute. So, lemosyon i bokou, i bokou lemosyon ki zoli, konmsi hard work pays off at the end of the day. E mon very happy, mon very proud of myself, mon very proud of mon letablisman pour donn mwan sa sans, Constance Lemuria, pour avans devan. I'm a past student of STA, savedir i montre ki Lakademi Touris pe prodwi bann Seselwa ki kapab vin devan, ki kapab fer osi byen. I pa fini la, definitivman. Mon kontinyen pour train sa ki pe vini pour ranplas mwan, e of course pour mon move pli o. Ozordi mon executive housekeeper, i annan bokou pli o, pli lwen ankor ki mon kapab ale, e mon pe aim for it, so I'm sure with the help of mon letablisman, Constance konman en konpannyen ki la, ki pous nou, tou mon management, Msye Bruno Legacy, tou spesyalman mon head of department directly, Madanm Marinola Angeline, ki'n toultan la pe donn mwan sa sipor, mon lekip, sa lekip ki mon annan, konmsi ki ozordi nou'n arive. Sa i pa zis pour mwan, i pour nou tou, tou Constance Lemuria. Ki latitid ki ou anmenn dan ou louvraz li menm, toulezour? Espesyalman dan en gran letablisman li menm. Latitid ki mwan mon anmennen toulezour, se sa latitid pozitivite. Challenge i la, i pou la, i pa pou aret la li. Me selman, it's the way you take it forward. Mon believe e mon krwar ki tourism, zot in kree en platform, zot in donn nou sa sans, zot in donn nou sa lavwa. Prezan se a nou de fer lesoz. So, nou, it's like, zot in met sa fondasyon, prezan nou build sa lakaz. E mwan mon krwar ki nou, nou enn bann pilye, nou enn sa bann pyer ki pe build sa lakaz. E mwan mon proud of it and I'm sure that I will continue until my last breath. Kapab koz en pti pe lo ki mannyer ou pe santi right now, e osi kwa ki ou krwar in fer ou ganny sa award ozordi, petet ki lapros ou annan dan ou louvraz li menm? Well, mon vreman kontan, fransman, mon pa ti ekspekte pour mon ganny sa pri ozordi. I annan 10 an ki mon dan sa lendistri tourizm. Ozordi, le 28 septanm 2024, mon vwar mwan la dan sa pozisyon. Mon vreman kontan. It's like a big achievement dan mon karyer. Toulezour mon priy pour sa, like, at least a recognition. Mon krwar ki bokou Seselwa i kapab fer sa travay. I annan Seselwa ki anvi travay, zot devoue dan zot travay. E mwan mon'n ganny sa loportinite. Mon remersye mon boss, Mr Raja, ki mon'n rankontre li 4 an pase. E in donn mwan sa loportinite, akoz ke mon ti pe travay previously kot en lot propriyete. Mon ti pe ansarz zis kat apartman. So, ler in met sa lo mwan, like, mon pa ti konnen si mon ti annan dan mwan sa potansyel pour mon fer li. Me se mwan mon'n fer li, apre 4 an, mon la. I'm very proud of myself. Mon dir mersi Bondye. Mersi mon manm ki'n toultan la pour siport mwan. E ankor enn fwa, mersi mon boss ki'n donn mwan sa loportinite pour mon vreman demontre ki mon kapab fer. Nou Service Excellence Award, Lospitalite Lafyerte Sesel, parey zot konnen, i trwazyenm edisyon sa lannen kot nou pe rekonpans servis ekselans dan lendistri. E parey zot in war, nou'n rekonpans bann meyer dan kategori bann diferan biznes dan lendistri e bann anplwaye osi tou. E nou kontan ki parey tou sa de lannen oparavan, nou'n ganny en bon gran nonm anrezistreman. E nou kontan osi ki nou'n war atraver sa bann biznes ki'n anrezistre, sirtou bann ki ti partisipe premye e dezyenm edisyon, nou'n war lamelyorasyon dan zot servis, nou'n war lamelyorasyon an term reviews zot bann guest ki annan pour fer avek servis. E nou ti a kontan pour katriyenm edisyon ankouraz bann larestan biznes touristik avek bann anplwaye sa bann biznes pour seleksyon zot bann anplwaye pour partisipe. Petet ou kapab koz en pti pe lo, nou konnen pour dir i annan diferan bann kategori, petet ou kapab koz en pti pe lo sa bann kategori, petet son lenportans li menm li dan lendistri. Parey mon'n mansyonnen, sa progranm li menm in ganny fer pour ede elev standar servis dan lendistri an zeneral, e se pour sa rezon ki nou rekonpans bann diferan kategori biznes e nou rekonpans anplwaye osi tou. E i vreman enportan ki nou kapab annan en progranm kot nou rekonnet, nou mezir nivo standar e nou rekonpans zot osi tou. E nou konnen pour dir sa i en landrwa kot nou kontinyelman bezwen amelyorasyon pour nou kapab reste konpetitiv avek bann lezot destinasyon otour nou. Mon kontan pour bann biznes ki reste angaze pour elev nivo zot servis e ki kontinyelman partisipe toulezan dan nou progranm. I enportan ki zot menm zot, mon krwar i enportan pour zot konnen ki mannyer zot pe fer an term nivo zot servis, akoz nou anvoy assessor pour al assess zot, both planned and mystery assessors as well. Zot partisipasyon, kanmenm i annan la ki pa'n vin venker, mon krwar zot tou, zot en winner dan zot prop fason, zis par partisip dan sa progranm, akoz ozordi, the fact ki zot in ganny assess, zot konnen kot zot ete an term zot servis, zot konnen kote zot bann weakness i ete e zot konnen kote zot bezwen lamelyorasyon. Mon pou dir ki sa lannen, en keksoz ki zot in highlight i osi kiltirel, ler zot pe zize. Eski sa i en eleman ki zot in met plis lanfaz lo la sa lannen? Kiltir i antre dan nou bann kriter, zot pou war dayer ler nou pou lans nou grading pour nou bann lotel osi tou, tre byento zot pou war pour dir i annan eleman kiltir ladan. Akoz nou krwar ki ler nou pe get nivo servis dan en letablisman ou nenport ki biznes touristik, i enportan ki zot kapab osi gard sa nivo, sa eleman lokal, otantisite e kiltirel osi tou dan sa servis ki zot pe ofer. Se avek sa enn size ki nou'n ariv alafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv e bonswar.